Donc, je commençais avec un poème de quelqu'un de talentueux. C'est dans le fond, c'est un livre que Michel m'a fait découvrir, un livre que j'ai beaucoup aimé quand il me l'a fait découvrir. C'est Julos Beaucarne, excusez-moi. Et c'est un poème que j'avais déjà lu, mais étant donné que les vidéos ont disparu, étant donné que certaines personnes n'étaient pas contentes des vidéos, la vidéo a disparu de ma lecture et j'ai décidé que j'avais envie de le relire à nouveau, donc je vais le relire. Ça n'a pas de titre. Quand c'est l'hiver des mots qui vient et que la glace commence à se former sur vos lèvres quand vous les dites, ne prenez pas peur. Prenez une artificielle chaleur à un brûlot électrique et pensez à toute autre chose, à l'été des mots ou à la croissance du génie. Cette tente miraculeuse des Alpes. Prêtez l'oreille au discours intérieur d'une vieille pince à linge qu'employait déjà votre arrière-grande-tante. Retournez-vous brusquement plusieurs fois pour vous surprendre en train de fuir. Il y a une autre solution aussi quand c'est l'hiver des mots. Celle qui consiste à accepter d'hiberner, à attendre le printemps du mot, à somnoler dans un entre-deux romantique. Achetez des yeux de bas vidés au marché au couvert. Vêtissez-vous de pattes de cochon. Rentrez vos tracteurs dans les hangars. Mouchez votre bougie intérieure. Tandis que le reste du monde danse le boogie-boogie avec du Coca-Cola décapant. Plein la passe. Quand c'est l'hiver des mots, prenez garde. Si vous hibernez, remontez votre réveil annuel pour que vous soyez réveillé vers mars. Après, vous verrez ce qu'il reste de vous. Donc, c'était Julos Beaucarne, décembre 72. Très beau. C'est l'anniversaire de Michel Darras. Oui, Madame Minot, on va le dire tout à l'heure, ça. On va même y chanter Bonne Fête. Donc là, je vais vous en lire un petit moi aussi, parce que j'aime ça me mettre en valeur moi aussi, sinon Michel va me botter derrière. Donc, j'ai choisi un poème de Julos Beaucarne qui parlait des saisons, entre autres. Donc, j'ai choisi un de mes poèmes où je parle des saisons. Ça s'appelle Les 4 saisons. Je débute l'hiver de ma vie. Derrière moi, le printemps insouciant, l'été des plaisirs et l'automne des responsabilités. Les bourgeons du printemps de ma naissance m'ont accompagné dans l'été florissant, avant de périr doucement sous les tracas de l'automne, ne me laissant qu'un arbre mort à l'hiver de ma vie. Sous ces branches décharnées, je m'assois et pleure mon passé, l'époque où le soleil était présent, l'époque où j'étais vivant. Printemps. Je me languis du printemps, alors que je n'étais qu'un enfant. Tout était toujours auréolé par les augures de la nouveauté. La moindre découverte, garante d'un plaisir éhonté. Le mot stress absent de mon lexique. Ma vie gérée par mes parents. Le pire de mes soucis, un genou égratigné sur l'asphalte. Entouré pour jouer de tant d'amis, tous les gamins des rues d'à côté. Été. Le passage du printemps à l'été, sans grande pompe à proprement parler. Les premières expériences du passé, les premiers pavés de ma construction. Maintenant fermement ancrés, sous les éclats d'un soleil rayonnant. Aussi plein de vie que moi, qu'il était beau cet été. J'ai rencontré ma femme. Nous nous sommes mariés. Nous avons eu nos enfants. J'ai commencé à travailler. Automne. Puis les fleurs se sont fanées.
Le froid s'est pointé le bout du nez. Les soucis se sont accumulés. Et ma femme m'a quitté. Obligé de travailler sans relâche, dans un travail abrutissant, pour amasser assez d'argent, pour payer la pension de mes enfants. Ces enfants que je ne voyais plus, alors que j'avançais difficilement dans l'automne. Ils avaient atteint les confins de leur printemps. La liberté de l'été baignait leurs pensées. Hiver. Winter is coming, winter has come. La retraite arrivée, je contemple ma vie. Mon arbre est enseveli sous la neige et ploie sous son poids redoutable. L'arthrite trahit chaque jour mon corps un peu plus. Mes faibles pensions payant à peine mon loyer. Mon ex-femme est décédée à l'automne. Un cancer généralisé l'a emporté. Même si je ne la voyais plus, la savoir toujours là me réconfortait. Mes enfants sont occupés à vivre leur vie. Ils craignent l'arrivée de l'automne. Je termine l'hiver de ma vie. Derrière moi, le printemps insouciant, l'été des plaisirs et l'automne des responsabilités. Derrière moi aussi l'hiver des déceptions, des j'aurais dû des dernières fois. Enfin presque. Je sens la chaleur revenir subtilement. Un rayon plus chaud par-ci, par-là. Je sais que la fin est proche. Mais j'espère ressentir une ultime fois la vie de l'autre d'un printemps. Merci, JP. JP Mortier! Donc, j'avais choisi un texte un peu spécial ce soir. Un texte que ça fait très longtemps que je n'ai pas lu. Un texte qui s'appelle Parole. Et c'est un texte qui explique un peu ma façon de voir le Saint-Père au ciel. Et ça m'a fait penser à Michel aussi, parce que je sais qu'il voue un amour inconditionnel au grand emmerdeur en haut. Donc, ça s'appelle Parole. Avertissement. Les vers suivants peuvent ne pas convenir à un public croyant. La supervision des athées est conseillée. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Et c'est Dieu, le Saint-Père, le Tout-Puissant. Oh my God! Je suis présent en ce moment et en tout temps pour vous, mes chers enfants. Je dois vous avouer être quelque peu effaré par vos choix éhontés, par vos croyances déplacées. Le paradis vous attend? Je ne crois pas pourtant. Pour vous tous non-croyants, je vous garde une place chez Satan. Et pour mes fidèles sujets, ceux qui croient en moi malgré mes rejets, ceux dont les péripéties m'amusent, vers l'enfer vous suivrez le trajet. Je suis un être bienveillant, mais je vous juge constamment. Et aucun de vous, petit garnement, ne mérite sa place au firmament. Je préfère demeurer seul. Après tout, ce n'est pas tous ceux qui veulent qui peuvent finir par voir ma belle gueule. Comptez-vous chanceux d'avoir vu votre aïeul. Je vais vous laisser sur ce dernier vers concernant vos incessantes prières. J'en ai assez, faites les taires, sinon je vous envoie en enfer! Et, je suis en train d'essayer de me battre avec mon petit calepin. Ouais, ok, c'est ça là. Je vais terminer avec un petit poème qui s'appelle Sans titre, parce que je suis original comme ça, mon enfant. J'aime l'odeur sucrée du gazon après la pluie d'été. Quand 1000 lacs se forment, là où tout n'était qu'uniforme. Quand cascade jusqu'aux égouts, les feuilles tombées. Quand nagent des vers pour retourner sous terre.
Quand les enfants en imperméable jaune sautent et éclaboussent. Quand le soleil timide crée une multitude d'arc-en-ciel. Quand la vie profite de ce qu'elle a oublié. J'aime l'odeur épicée d'un après-midi d'automne. Quand les écureuils courent terminer leur réserve d'hiver. Quand les parents passent le râteau dans les feuilles mortes. Quand les enfants rigolent après avoir explosé un tas de feuilles. Quand chantent une dernière fois de l'année les oiseaux. Quand la première neige pointe le bout de son nez. J'aime l'odeur réconfortante d'un feu de cheminée une nuit d'hiver. Quand les guimauves fondent lentement dans leur tasse. Quand la famille se réunit dans la joie. Quand l'oncle Rodolphe conte une histoire à dormir debout. Quand les adultes pèlent en évitant les projectiles des enfants. J'aime l'odeur de nouveauté des bourgeons éclatés du printemps. Quand les animaux ayant hiberné se pointent le bout du nez. Quand l'abri tempo doit être démonté et rangé. Quand la température est vérifiée 3 fois avant de sortir. J'aime l'odeur de la vie sous toutes ses phases. Merci beaucoup tout le monde.